Jadi guys, sekarang saya berada di objek wisata Tampang Allo. Setelah tadi saya di objek wisata Baby Grave Sarapung. Nah, jaraknya dari objek wisata yang pertama tadi cuma 5 menit. Jadi saya akan mencoba masuk gua yang ada di sini guys ya. Oke. Kemarin saya sempat datang di sini, cuman pas sampai di sini langsung hujan, makanya saya pulang. Jadi saya tepati janji saya, saya datang lagi di sini. Oke, saksikan videonya. Jadi, jalan ke objek wisata ini terdapat ada anak sungai ya. Nah, ini dia, ada gazebo di sini. Cuman sedikit tidak terawat. Tampang Allo. Oke, saya akan lanjut. Nah, di sini kiri kanan kuburan ya. Dan di sana ada bapak-bapak yang menunggu saya. Ibu de wali yang lucu ya. Sale. Apa mantap lah. Apa den bapak kau market kita bapak kena. Mantap nasang le. Babi kenapa kena nasi? Jadi pasang i tenda ni to. Kare ya, na mata kayak kulambu bang real lah. Toko mari kulambu. Iyo. Jago ya le. Kalau bong ke Jepang. Salah apa bang sampai larang sini? Apa dah? Saya mau ke Turun. Tae' mai barunna lalu te le. Eh? Tae' mai barunna. Oh, tae', tae', tae' mai le. Oh, iya te. Tuna sama tu di pangkat di patapu inde te, te pisang te. Kalau minuli Indomie, pasir tamu. Nako nang kanyipang, nako 600 tahun te, kami te. 600 tahun? Iya. Lagi bisa na tandai to kita. Kan abang na leker to. Maka ini yang tertua di sini ini 600 tahun. Berarti orang ini belum tahu ukiran waktu dia bikin. Ini dia melu ini foto. Tembus saule. Tembus lah. Bitti kira saule. Lilin, iya. Lilin. Iya te sampai nani tu erong na batang na boko to, iya mamilo na erong. Na boko to? Iya te sampai nani erong sa kali na ba. Numai ni bawai. Ai. Ana bisa ni kan reke berarti la kena la demi karota. Kena la pagari itu mati tu pokoknya itu erongnya to nani la apa. Tanda itu mopor. Male lako pasa. Ini atau ta ulu tau na pasule ke pia dia, dia mai kondoran ke pisang patai ni tanda bak tulung na sisi. Oh, na alar kaya. Oh, na bareken na tauan sidi na pubagai. Wah. Iya, de' te rekke ma'bila' rekke bottolunna ke beluak pa iya. Wah. La nala bahan koleksi to dia, tapi nahantui to. Na iya te na ma'jama batata te tau te sauna den pia batu nala tau de susi manuk na baru perembon na. Sae duka napasule. Sae napasule sauna butung reme la ma'kanderang dulu. Wah. Penting den sisidi' te, ame. Diala. Bisa kan apa toro-toro tangan to, di bawah anak batin ini, heran lagi kalau aku pegang dari blok ini doi. Tapi bodohnya to, diangkat begitu saja. Ya, apapun alasannya, kita apa, ada ruangnya, waktu ini. Buda pa toris te amikan, ndak? Eh? Toris. Macam mana? Buda pa biasa sae. Oh, buda. Wei, tessek liung te. Iya, mo de' tu jo matuanna to, muranu siping batu na pa 600 tahun. Talubung inde te. Tae' pa batu te la. Tae' pa mane mangka te mai. Mane mangka iya te. Tahun 2019 bulan 11 le batu te. Buda perke beno sau tu to, tae' mile. Oh, zaman nai buda, Pak. Ya ke andena te kami manda to dadua kan dulu. Oh. Perempuan apa, apa tu kan dulu to. Nomor mini maritina. Yo. Jadi, saya dipandu tadi oleh bapak-bapak yang ada di sini. Katanya rumahnya yang ada di sana. Oke, Pak, sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati. Jadi, di atas masih ada kuburnya. Karena saya sudah mengambil beberapa video dan gambar, waktunya saya pulang, guys, ya. Dan jangan lupa nonton video fullnya untuk mendukung channel Manga'pan Official. Sekian dan terima kasih, dan sampai jumpa lagi di next video. Mantap.